Şimdi bir şehir düşünün ki içinde bulunduğu ülkenin turizmini %50 oranında tek başına karşılasın. Avrupalı milyarder iş adamlarının ilk fırsatta tatil yapmak için geldiği, Hollywood'un gözde yıldızları Sophia Loren, Marilyn Monroe gibi isimlere ev sahipliği yapan 6,5 kilometrelik sahilinin altın renkli kumlardan oluştuğu, hiç uyumayan bir şehir düşünün. İngiliz kraliyet ailesinin dünyada ilk 7 yıldızlı otelini burada yaptığı bir şehir. İçinde 45 otel, 60 apartman, 3000 civarı iş yeri bulunan, çağının en modern yapılarıyla süslenmiş çok güzel bir şehir düşünün. Son çıkan teknolojiler ilk oraya gider. Arazi değeri ise 100 milyar dolardan fazla olan bu şehrin adı Kıbrıs'ın Magosa ilindeki Maraş, yani diğer adıyla Varoşa. 1970 ve 1974 yıllarında altın çağını yaşayan bu şehir 74 yılının bir sabahında zaman sonsuza kadar durdu. 1974 yılında başlayan savaş nedeniyle Birleşik Milletler Güvenlik Konseyi şehri hem yerleşme hem iskana kapattı. İnsanlar hiçbir eşyalarını alamadan apar topar şehri terk ettiler. Şehirde bulunan birkaç bina dışında diğer binalar ve yerleşim yerleri tamamen kaderine terk edildi. Bölge tam 46 yıl sonra sadece kıyı kesimindeki belli bir yere kadar açıldı. 2021 yılında ise %3'lük kısmı ziyaretçilere açıldı. Bölgede bulunan bankada milyar dolarlar olduğu söylenmekte ve belli aralıklarla o paraların düzenli olarak sayıldığı söylenmekte. Ne kadar doğru bilmiyorum. Kendim de 2021 yılında gidip görme şansına eriştim. Muazzam güzel bir yerdi. Tam 50 yıl önce zamanın durduğu bir şehir olmasına rağmen gördüğüm birçok şehirden güzeldi. Döneminin en güzel teknolojik aletleri oraya gelirmiş. Ben çok beğendim. Yine de o kadar güzelliğe rağmen orada bir hüzün var. İnsanlar tabii ki orada evleri olan, orada arazileri olan insanlar hala onların peşinde. Bunun üzerine ne yapılacak tam olarak bilmiyorum. Oradaki ev sahipleri tekrar yerleşime açılması ve tekrar orada yaşamak istiyorlar. Orası çok önemli bir bölge. Kuzey Rum kesimi ve Güney Rum kesimi arasında bir tampon bölge aslında. Düşünüyorum da eğer öyle bir savaş olmasaydı ve orası kapanmasaydı şu an muazzam bir yer olacaktı diye düşünüyorum. Ve oranın aktif halde olması Türkiye'yi de çok olumlu yönde etkileyecekti. Ben böyle düşünüyorum. Keşke böyle bir şey olmasaydı. Siz de eğer zaman bulursanız muhakkak görmeniz gereken bir yer. Tarihten birçok dersler edineceğimiz, üzerine düşüneceğimiz bir yer. İnsanların ne kadar parası olsa da bir günde savaş nedeniyle veya başka sebeplerden dolayı elinde hiçbir şey kalmadan evini, yerini, paralarını terk edebileceğini düşündüren, hiçbir şeyin kalıcı olmadığını düşündüren, içinde bol bol dersleri barındıran bir gezi olur sizin için. Kesinlikle tavsiye ediyorum.